today we're going to be doing Filleann on phone. Listen closely to hear how every word should be properly pronounced. Pictiúr a hain. Tróna a bháin, téin cahar a cara, Mára, Seán, Siobhan agus Mike, amach gotí bíalann I dálach dar banam pasta blasta, chun brela Seán a chéúra. Curann an freastalí fáilte rompa agus taspáanann sé a mór dóibh. Tá sé an acanna fan óige agus tá rairc álinge cá. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó tá an grúpa ag fécint ar an míochláir ag déanamh iireachta rud éigean ón lista fada a fiocha conithe. Is léir gur bíalann na dálachaí mar go bhfuil anchuid griangraf den tír ar an mala. Tá sladmharga ar siúl sa bhíalann don deir seachtaine ina bhfuil pasta na roimhe ar díal ar phrais ísle. Le heiribal a thuúil, feicimh Seán fónpóca tá fága ina dhéag ag duine éigean. Pictiúr a trí. Peocann Seán an fónpóca sús agus téann sé sús go dtí an rastalí chun an scéal a bhíniú. Bhí fónpóca fága ar an uairlár ar nacanlam, ar sa Seán. Is dócha go bhfuil sé caiilte ag duine éigean agus go bhfuil sé álar aganis. Gabhann an freastalí buchas le Seán asacht a bhacánteachta agus Filleann Seán ar eise ar mór de rís. Coimeadann an freastalí an fón in áit sábháilte ar feadh tamú. Sa Pictiúr seo tá an bia tagtha go dtí an bhórd agus tá an chathair acu ag buint antainmh as an méile. Tá pizza, pasta, uisce agus deoch bolgánach I measc na rudaí blasta tá ánithe agus anólacha. Ní raibh an béle déir agus tá sé anbhlasta dar leo. In an áit éigean eile feicim iad únéir an óin agus é cráta amach faoine ón. Níl clúd á leidige cá ág sé. Bertíonn sé fille ar eise an mílean chun fécint ar ág sé anna. Pictiúr chuig. Srisin únéir an óin an bhíalann agus féin sé a ón ar eis, tá an tád airg leis. Gabhann sé buchas olmhór le Seán agus d'éireann sé go raibh sé anmhórtha faoine ón mar bhíonn sé tastáil uig I gcónaí. I pictiúr sé tugann únéir an óin €20 don freastalí chun íochas millseog an duine den chathair a chabhraigh leis. Tagann an freastalí chuig an mór le ceithre glunne lán le huachtaráite, ceann amháin an duine. Tá rí méid ar an gcathair, ní raibh siad ag súil le sin. Ábhar úntas úntach a bhí ann. Buineann siad sult as an gcuid eile den nithe. Is léir gur fiú an rud ceart agus an rud macánta a dhéanamh I gcónaí.